nagbaganihan siya sang mga amo. Ini matapos makatukod sa isa ka monkey sanctuary sa Valencia sa Negros Oriental. Siya na mismong nagpakaon kag nagabantay sa mga amo sa ilang nga lugar. Pero isa ka adlaw nakibot na lang siya nga nagjutay na lang ang iyang mga hinuptanan. Ang ilang nga alpha na sapwan nga may igo sang bala. Ang ining istorya sa sining episode sang Baganihan. Ang Valencia Negros Oriental isa lang sa mga lugar nga ginadagsa sa mga turista sa isla sang Negros. Diri makita ang pulang Bato Falls kag ang bantog nga sulfur vents nga yara lang sa kilid sang dalan. Malapit lang man diri ang Monkey Sanctuary sa Purok Calamansi sa Barangay Palinpinon. May mga oras nga hindi makita ang mga nagapalanago nga amo sa lugar. Pero kung si Raymark Posta na ang magtawag sa ila, makibot ka lang nga may magaulot nga mga amo sa mga sangasang kahoy sa palibot. Istorya ni Raymark, nagligad lang man nga tuig sang nakitaan niya ang malapit sa napulo kabilog ng mga amo samtang nagapanagob siya sang tubig sa kilid sang sapa nga malapit sa ila balay. Maluya kag daw ginagutom na ang mga amo. Gani iya inegin pangitaan sa makaon nga saging. Wala siya maglaom nga sa masunod nga adlaw, may pila pa ka mga amo ang magbisita sa iya. Bali isang taon mahigit yung 2022. Paano ba Paano ba napadpad sila rito? Lagi lang po ito dito. Nakita ko lang ito dyan, uminom ng tubig. Una, bisan wala siya sang obra kag wala man sang kwarta. Gintinguhaan ni Raymark nga mapakao ng mga amo nga iya ginkabig nga mga abyan. Ang iya pananom nga sandiya, kapayas kag saging among iya ginapakaon. Nangin kaupod niya man ng iya mga anak kag bisan mga kaingod balay sa pagsapupo sa ilang mga bisita. Tub-tub nga naglabot sa masobra 50 na ang mga amo sa ilang lugar. Nanginduga nga atraksyon ini sa pila ka mga turista ilabi na sa mga nagalinabay pakadto sa malapit nga sulfur vents. Agod nga mabuligan sila nga mapakaon ang mga amo, ginabato ng Raymark ang mga donasyon. Taliwan lang. Kasi mahilig din ako mag-alaga ng ganyan. Yun, nung nakita ko, nalagaan ko na. Hindi ko tinigilan hanggang sa yun. Umamo na sila. Ikaw na mismo nagpapakain at bumibili ng pagkain nila, yung saging. Meron din namang merong nagabigay ng pagkain, yung iba may nagabigay ng pera. Yun, inabili ko ng pagkain. Nung una, gaano ba kahirap na yun? Parang sobrang hirap po. Yung gastos akin. Tapos yun, may iba si Ma'am Helen, yung taga-Kansipan. Yun, tumulong na rin yun. Nagabigay ng 500 buwan-buwan. Pero sa nagligad lang nga binulan, nakibot sa Raymark. Sang gulpi na lang nagjutay ang mga nagasayo nga amo sa lugar. Gani gintinguaan nila nga mataklas ang kalasangan para mausisa kung may mga trap nga napahamtang sa ibabaw sang bukid. Wala sila maglaom nga sa tunga sang kalasangan, masapwan nga patay na kag na trap ang alpha male nga ila giningadlan nga si Kong. Si Kong ang may igo sang bala sang pusil, butang nga labi nga ginkasubo ng Raymark. Tapos nung February 15, umabot ng 54. Tapos yung ngayon hanggang sa ngayon, wala na. Mga nasa 20 mahigit na lang ito. Nawala yung iba? Oo, may binaril dito. Yung malaki yung alpha nila, yung mas malaki sa kanila. Sinong bumaril? Hindi namin nakita yun kasi doon na ano na lang namin yung nabaho na. Anong pakiramdam mo nung makita mo yun? Masakit din kasi nung nagpaamo ako nito, ginastusan ko bago yun, pinatay lang nila ng walang dahilan. Ginpaalinto nila ang natabo sa munisipyo. Gani gilayon man nga nagpadulong sa ila lugar ang katapo sang Department of Environment and Natural Resources Office. Iniagod mausisa ang mga amo. Nagpaidalo man sa seminar sa Raymark agod nga mas mapangapinan nila ang mga amo pati na ang malapit nga kalasangan. Sa dalayon, natukod nila ang isa ka monkey sanctuary nga nagahatag karon kalingawan kag atraksyon sa mga bisita. Sa DNR ko nagatrabaho yan. Nagbigay sila ng 300. Okay. Tapos
humiram ako dun sa pinsan ko ng 10,000 hanggang sa yun, nagtuloy-tuloy na. At may naitulungan ka pang kapitbahay mo ata yun, si Rosalinda? Oo, yung si Sister Rosalinda. Ano yung inaasahan mo sa Ikaw din gumawa ng pangalan? Yung welcome, ginawa po namin yun. Kasama po yung tatay ko, tsaka yung kasama ko po dyan. Kapatid mo? Yung kaibigan ko po. So kayo na? Asawa po ni Sister Rosalinda. Community na yung nagtataguyod. Tulungan lang po kami dyan. Ano yung inaasahan mo sa na sana? Yung inaasahan mo mangyari dito? Yung po pagang sana, suportahan po ito ng kuhan, tapos i-develop na lang sila kahit may lipat man ito doon. Para safety na rin sa mga pakain. Ano yung pakiramdam na before parang wala lang to, tapos dahil sa'yo parang lumalago yung turismo din na natutulungan mo at natutulungan mo sila? Masaya din po kasi yun, pag may nakikita akong mga taong masaya, pag nakapakain, masaya rin po ako. Natigayon man nga nakatukod sang baligyaan sang prutas si Raymark, kag ang iya mga himata nga malapit lang sa sanctuary. Sa akin ng pag may tao, bumibili ng saging, yun, may income din ako. Tapos ano pa yung na naitulong sa yung pag-aalaga sa kanila, parang mutual kumbaga na pagkakaibigan nyo? Yung ayos din po ang kuan ngayon nga pag yung may nananakit sa kanila na saway ko. Yung iba kasi parang sinasabihan mo nang huwag mong gawin yan na pa rin. O hindi naman sila nananakit? Hindi po, pagkain lang po ng kuan. Mababait. Pinaagidri na buligan niya man ang iya mga kaingod nga makaangkon sang dugang nga palangabuyan. Suno sa Iloy nga si Rosalinda nangindako na iningabulig sa iya ang sanctuary bangod sarang niya nga mapabalunan ang iya 3 ka mga kabataan pinaagiman sa pagbantay sang baligyaan. Hindi kano sa kadre? Kano sa kadre trabaho? Proud naman ang anak ni Raymark nga si Queenie sa iya nga amay. Para sa iya, halos utod niya na ang mga amo kay daw pareho man sa mga kabataan ang pagtatap sa iya amay sa ila. Masaya po para sa aming pamilya para lagi po kami makakatulong po sa amin ang mga unggoy tuwing wala kaming pera pambili din namin ng mga bigas. Yung tatay mong tumulong sa kanila para mabuhay, ano yung pakiramdam? Masaya din po. Kasi ang tawag ko na po sa kanila kapatid kasi turing na po ng papa ko silang anak. Ginkalipay man ni Raymark nga nanging kaupod niya ang iya pamilya kag ang iya mga kaingod sa pagbantay sang mga amo. Sa karon binuligay naman sila sa paghimo sa isa ka fish pond agud may dugang sila nga palangitan-an. Iniman na magaserbe dugang nga kalingawan sa mga nagabisita sa Monkey Sanctuary. Hindi mo kinahanglan mangin gamhanan o kon may ikasarang agod makabulig sa imo isig katawo. Bisan ako o kun ikaw, pwede mangin baganihan. Ako si Nico Delfin, magadala sa mga istorya sang paglaom kag pag-asa sa kada simana.